le chat et le rat. Quatre animaux divers. Le chat grippe fromage. Triste oiseau le hibou. Ronge-maille le rat. Dame belette au long corsage. Toutes gens d'esprit scélérat hantaient le tronc pourri d'un pin vieux et sauvage. Tant y furent qu'un soir, alentour de ce pin, l'homme tendit ses raies. Le chat, de grand matin, sort pour aller chercher sa proie. Les derniers traits de l'ombre empêchent qu'il ne voie le filet. Il y tombe en danger de mourir. Et mon chat de crier, et le rat d'accourir. L'un plein de désespoir, et l'autre plein de joie. Il y voyait dans les lacs son mortel ennemi. Le pauvre chat dit « Cher ami, les marques de ta bienveillance sont communes en mon endroit. Viens m'aider à sortir du piège où l'ignorance m'a fait tomber. C'est à bon droit que seul, entre les tiens, par amour singulière, je t'ai toujours choyé, t'aimant comme mes yeux. Je n'en ai point regret et j'en rends grâce aux dieux. J'allais leur faire ma prière, comme tout dévot chat en use les matins. Ce réseau me retient. Ma vie est en tes mains. Viens dissoudre ces nœuds. » Et quelle récompense en aurais-je ? Reprit le rat. Je jure éternelle alliance avec toi, repartit le chat. Dispose de ma griffe et sois en assurance. Envers et contre tous, je te protégerai. Et la belette mangerait avec l'époux de la chouette. Ils t'en veulent tous deux. Le rat dit « Idiot, moi, ton libérateur, je ne suis pas si sot. » Puis il s'en va vers sa retraite. La belette était près du trou. Le rat grimpe plus haut. Il y voit le hibou. Danger de toutes parts. Le plus pressant l'emporte. Ronge-maille retourne au chat et fait en sorte qu'il détache un chaînon, puis un autre, et puis tant qu'il dégage enfin l'hypocrite. L'homme paraît en cet instant. Les nouveaux alliés prennent tous deux la fuite. À quelque temps de là, notre chat vit de loin son rat, qui se tenait en alerte et sur ses gardes. « Ah, mon frère, dit-il, viens m'embrasser. Ton soin me fait injure. Tu regardes comme ennemi ton allié. Penses-tu que j'ai oublié qu'après Dieu, je te dois la vie ?»« Et moi, reprit le rat, penses-tu que j'oublie ton naturel ?» Aucun traité peut-il forcer un chat à la reconnaissance? S'assure-t-on sur l'alliance qu'a faite la nécessité ?